Papa tidur karena ngantuk. Kalau nggak ngantuk, Papa ngapain pula Papa tidur? Kau pun tidur mulu, nggak malu kau bilang. Batuk-batuk badan panas. Cakep. Bapak ngantuk karena malas. Pantunmu bagus nak, tapi kau itu menjatuhkan Papa kayak gitu. Nggak boleh kayak gitu, berdosa itu. Kalau untuk kebaikan nggak berdosa itu, Pak. Ayo,